Gloria. Gracias. Gracias, Señor. Gloria, gracias. Gracias, Señor. Busca su presencia. Mientras vivo, mientras sano. Busca. Busca mi Chasqui. Aleluya, gracias a ti. Gloria. Gracias. Aleluya. Aleluya, gracias a ti. Aleluya, Busca, busca, busca. Aleluya, gloria, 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 aleluya. Las mismas bendecidas. Aleluya. Señor, mire, Señor, mire. Gracias. Gloria. Gracias, aleluya. Mascai. Mascai. Gracias a ti. Aleluya, sanidad, mediante la alabanza viene la sanidad. Gloria, gloria, gloria. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Gloria a Dios, gracias, gracias, gracias. Que se mueva, pero no te puedo. corazón, dígalo, de tu corazón. Algo está creciendo, algo está creciendo en la iglesia del Señor, en la iglesia del Señor. Dígalo, dígalo, que siempre, dígalo, dígalo, que siempre, dentro de tu corazón. Dígalo, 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 dígalo. Tu cuerpo dirá gracias. Que siempre las Gloria a Dios. Algo está descendiendo, algo está descendiendo. En la iglesia del Señor, en la iglesia del Señor. Aleluya, dígalo que se busca, busca, dígalo que se gloria, gloria de tu corazón. Y no digas que ya estoy, rompe toda la clase que te hoy día. Fuera, fuera, en el nombre de Jesús, victoria fuera. No sé, cansancio, sueño, el nombre de gloria, gloria. Dios es cansancio, Dios es toda la línea. Aleluya, rompe, rompe toda clase. Fuera, fuera, fuera. Gloria, gloria, gloria. Alábate, alábate. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Déjalo que siempre, dentro de tu corazón, dentro de tu corazón. Aleluya, gracias, gracias, Señor. Aleluya. Aleluya, santo, gracias, viene. Poder de Dios, dígalo, dígalo, dentro de tu corazón, dentro de tu corazón. Gloria, gloria, gloria. Más que, más que, más que. Gracias, Señor, gracias, Dios, gracias. Aleluya, gracias, gracias. Muchas gracias, Señor, muchas gracias, Padre. Gracias, gracias, gracias. Aleluya, gloria, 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 gloria. Señor, gracias, papá. Muchas gracias, Señor. Por tu ayuda, gracias, dile, gracias, dile. Oh, santo, gloria, oh, santo. Tachara, Dios mantiene. Chasqui, chasqui, chasqui. Gloria, gracias, dile, gracias, dile. Y en el nombre de Jesús, en el nombre tuyo. Dígalo su poder, dígalo, aleluya. El Espíritu Santo por aquí todavía pasa. El Espíritu Santo. Gracias, Espíritu. Papá, gracias, Señor. Gracias, Espíritu. Gracias, Señor. Dios te gracias. Gracias. Gloria. Gracias, dice. Papá, que subió a tu Gracias, Espíritu Santo. Papá, gracias, Señor. La mayoría de la mañana y esposa en el Bachay, Patarichi, Sayarichi, hasta el último asiento. Gloria, Señor. Gloria, papá, tu mismo, tu palabra, comparte tus hijos. Ayúdame, Señor. Gracias, Señor. El Espíritu Santo, ayúdame, Dios mío, Señor. Ese poder, llénalo. Esa autoridad, llénalo. Gloria, gloria. Señor, mata la autoridad que pastor, evangelista, que me rueda, tu palabra, comparte tus hijos. Gracias, Señor. Gracias, papá, muchas gracias. Gracias, Señor. Gracias, papá, muchas gracias. Muchas gracias, Señor. Orden, hermanos, orden. Silencio, silencio, hermano Dios. Hijo. Es aquel que buscas, pueblo.